Welcome back to Let's Play Atelier Sophie 2. My name's Karsten. So we got a couple quests we'll turn in real quick. I need to duplicate that before I turn it down. I could have just duplicated one of those. Oh well. That's HP recovery medium, MP recovery small. And this is her medium, removes one status effect. See, that was MP recovery. So yeah, we'll just duplicate that. Let's make a few more seeds while we're at it here. Oh, yeah. We'll make a few of those so we can turn one of those in as well. We'll go ahead and we'll plant one of the seeds here. Then we'll go turn stuff in. Then after this, we'll go advance the plot. Talk to Elvira. And we'll grab that because it's easy. These ones, though. God, the quest disappeared. We'll have to keep an eye out for those. Alright, so let's go ahead and advance the plot here. What do you got for us? Elvira, Plasta のことで進展があったって聞いたんだけど、本当？ソフィーがプラフタの声を聞いた場所だけど、そこにヒントがあったの。プラフタの魂は夢の核に引き寄せられてあの場所にいたんだと思う。夢の核？それってどういうものなの？なんて言えばいいのかな。簡単に言うなら大地の心臓に当たるものよ。そんなところにどうしてプラフタの魂が？夢の核は人間のみんながこっちで生きられるように私が作ったものなの。あれはみんなが寝ている時に見る夢、無限を元にしながら世界を作り続けてる。だから夢の核には無限みたいに形のないものが引き寄せられやすいのよ。
そうだったんだ。ってことはまたあの水流と戦うってことか。やれやれ、ちょいと骨が折れるな。大丈夫よ。あの水流は夢の核を守るための私の眷属だから、あなたたちを襲わないように指示を出しておいたわ。そいつはありがてえぜ。ですが問題は、魂がそこにいたとしても捕獲する手段がないということですね。そうだね。せめて玉結いの石でもあれば魂を捕まえる道具を作れるんだけど。玉結いの石か。そういうことなら私とピリカさんが力になれるかも。なるほど、アレットとピリカなら一つくらいは見つけるかもしれんな。けどよ、こっちにあんのかよ。わかんないけど、ピリカさんにも相談してみたいから、一度お店に行ってみようよ。そうだね、少しでも可能性があるならそうしよう。Okay, so we have a goal. どこに向かいますか？さあ。ピリカさん！お、どうしたの、アレット。そんな元気に飛び込んできて。あのね、実は聞きたいことが。玉結いの石ね。その名前は聞いたことないけど、どんな石なの？どんなって、見た目は普通の石だけど、形が綺麗なまん丸をしてるんだ。綺麗なまん丸の石、もしかしてあれかな。え、もしかしてあるの？特徴に合う石はあったと思う。探してくるからちょっと待っててね。はあ、私全然役に立てなかったな。ううん、アレットちゃんが言ってくれたからこんなに早く見つかるかもしれないんだよ。それに本当なら私、プラフタの魂を探す道具はちゃんと持ってたんだ。隔離用の羅針盤っていうのなんだけど、この世界に来る時に落っことしちゃって。まあなくなっちゃったのは仕方ないけど、こういう事態になるとちょっと悔やまれるな。私としてはすっごい珍しい道具をなくしたのに、その程度で済んでる方が気になるよ。お待たせ。探してるその石ってこれのこと？すごい、これ本当に玉結いの石だ。よかった、これで合ってたんだね。これはアレットと出会うよりも前に偶然手に入れたものなんだ。持ち込んできた人がすごく珍しいものだって言うから買い取りはしたんだけど、まあ売れないよね。石にしか見えないもんね。でもソフィーさんにはこれが必要なんだよね。うん、プラフタを助けるためにどうしても必要なの。そっか、それならこれあげるよ。早くプラフタさんを助けてあげて。え、でも。ずっと置きっぱなしの石ころだったしね。在庫処分ってことで気にしないで。ピリカさん、ありがとう。これを使って絶対にプラフタを助けるね。あ、ひらめいた。 All right.
Soul Cage. Okay.Side story here, gonna grab that real quick. そうだそうだ、うっかりしてたわ。ソフィーちゃん、教えてほしいことがあるんだけど。ソフィーちゃんが暮らしてる時代ってどんな感じのところなの？え？私の住んでる時代ですか？そうそう、どんな国があってどんな事件や災害があってどんなことが流行ってるのかとか、もう何でもいいからとにかく教えてほしいの。あ、言っとくけど結構時間かかるわよ。なるほどね。ありがとうソフィーちゃん、いろいろ聞けて本当に助かったわ。長い時間拘束しちゃってごめんなさいね。私もまさかここまで長い時間質問されると思いませんでした。おかげで抜けていた歴史の空白が3つくらい埋まりそうだわ。あの、どうしてこんな質問したんですか？それに歴史の空白ってどういうことですか？いろんな時代の人たちが集まるから、その時代の話をできる限り聞いてまとめて歴史の資料を作ってるのよ。え？でもどうして？私の趣味よ。こういう情報をまとめるの好きなのよね。なるほど、だからカティさんいつもと違って生き生きしてるんですね。ああ、そのいつもっていうのはもしかしてここでぐーたらしてる私のことかな？はい。いや、そんな強く肯定しなくても。まあいいわ。お店終わったらゆっくりと今の話をまとめないと。今夜は楽しくなりそうね。Okay. どの依頼を受け？ Same one suspended, of course. All right, let's head back to the alley here.まゆいの石が手に入ったから材料はなんとかなったけど、問題は何を作るかだよね。魂って形のない無防備なものだから、それを安全に持って帰らないといけないわけだし、ここで手に入る素材で作れてそれができる形にするとなると、カゴかな。それから玉結いの石をプラスタの魂の波長と合わせれば、よーし、大体どんな感じか分かったし、早速作っちゃおう。作れるものが増えたみたい。 All right. So we should be able to make that right away in theory. どれにしようかな。I'm just curious. Yeah, okay. It is Sophie only. All right. There are no anything on here, so. Together anything at all, just pick the ingredients, which don't even really matter. Okay, Sophie.
ね。心配だからってみんなにバレないようにこっそり来たのよ。だって私のせいでこんなことになっちゃってるんだから。心配してくれてありがとう。でもちゃんとできたから大丈夫だよ。まさかカゴで魂を捕まえて運ぶなんてすごいの作ったわね。でもこれなら魂を安全に運べそうですね。二人からのお墨付きがもらえて私もちょっと安心したよ。本当すごいわ。こんな道具を簡単に作れちゃうなんて。そうね、私なんかじゃかなわないすごい錬金術師よ。優秀な孫を持てて安心ね、ラミ。ええ。それじゃあ私がおばあちゃんみたいじゃない。でも実際ソフィーはラミーの孫じゃない。孫？待ってエルビーラ、それ本当なの？本当にラミゼルさんは私のおばあちゃんなの？そうだけど、気づいてなかったんだ。あのね、ソフィーはラミーのいた時代よりも少し先の未来から来たの。正真正銘ラミーのお孫さんなんだよ。そう言われてもソフィーは知ってたの？もしかしてとは思ってたけど、私が知ってるおばあちゃんは本当におばあちゃんの姿だったし。そっか、そうよね。うん、当然よね。ラミゼルさんって呼んでてもいいのかな？いいと思うわよ。多分変じゃないと思うし。二人とも混乱する気持ちはよくわかります。ですが今は彼女、未来の私の魂を探しに行くのが先決です。そうだよね、早く探しに行かなくちゃね、ラミゼルさん。ええ、もちろん。改めてよろしくね。うん、こちらこそ。ねえ、二人ともどうしちゃったの？なんだか様子が変だけど。はあ、もう何も言わないでください。Nice work, Elvira. Anyway. Oh my word, look at all the pop-ups. Alright, well, let's go start talking to everyone.様を用心棒に雇うって言ったくせに急にディーボルトに変えやがったんだ。
しかも出発寸前にだぞ。イーボルトが来たのを見てやっぱ帰るってさ。それは気分悪いよね。そのお客さん失礼だよ。だろ、お前もそう思うよな。俺様の方が用心棒経験豊富だし人気だって上だってのに、あの野郎。でもディーボルトさんもよく引き受けたね。オリオスさんが怒ってるの見ただろうに。あ、いや、あいつらの前では怒ってねえよ。客が雇う用心棒を選ぶのに最後まで慎重になるのはおかしなことじゃねえからな。え、そうなの？用心棒を雇わなきゃいけない状況ってことは客にだって危険がつきまとうんだぜ。自分の命をかける選択をしなきゃならねえんだ。そりゃ最後の最後まで慎重になって当然だ。その選択に選ばれなかったからって客に怒るのはダサすぎんだろ。なんかすごくまともなこと言ってる。でもそれならどうして怒ってんの？客の前では我慢したがな、ムカつくもんはムカつくからだよ。あーくそ、今日はもう休みだ。子供みたいな人だな。でもオリアスさんが人気な理由ってこういうところも含めてなんだろうな。いや、あの職人の作る剣は美術的価値が高く実用性はないと一般的に言われているのは知っている。だがそれは間違いだ。私は以前あの職人の作った剣を使ったことがあるのでな、知っているんだ。へえ、実用目的で買うには高かったんじゃない？あれ普通に人財産吹っ飛ぶくらいするでしょ。以前の仕事では実用目的で購入する場合にはコールが支給されたのでな。それでだな。ディーボルトさんどうしちゃったの？すっごい饒舌になってるけど。ソフィーさん、見るの初めてだった？ディーボルトって武具に対するこだわりが超強いんだ。だから一度語り出すと止まらなくなるんだよ。その間周りが見えなくなるくらいにね。そんなに武具に対して詳しいんだ。やっぱりいろんなの見たり使ったりしてきたのかな。元騎士団長だったんだし精通した知識が必要だったんじゃないかな。そうだね。え、騎士団長ってディーボルトさんが？そうだよ。もしかしてソフィーさんは知らないのかな。部下や市民から愛された我が騎士団長、魔物の脅威から国を守った英雄って言われてる人だよ。知らないよ。そんな話、すごい人だったんだ。でもなんでそんな人が騎士を辞めてここで用心棒をやってるんだろう。さてと、僕はそろそろ行くからあとはよろしくね。あ、行っちゃった。急にどうしたんだろう。つまり美術的価値があると言われている装飾品を完全に取り外してしまえば残るは、
ソフィー、私の話を聞いてるのか。いや、ピリカに話していたような。熱中しすぎですよ。Yeah, it just keeps talking. I got Link more frightening now. And we got a couple with Grandma. Just kind of awkward. Oh, so that would have triggered whichever place we went to. Okay.Synthesize two lightning bombs and use two lightning bombs. Synthesize multicolor dye and hunt fungus hound. Marbank ruins, deer forest, and grassland, but I haven't seen it. It says obtain salt water. Where did we get salt water?Here in the rain. So it says it's here when it's raining and here when it's raining.Let's just see if we can find this salt water. Sophie, 飛び込まないでくださいね。風邪をひいてしまいますから。よし、これなら。Well, there's a gravis stone. We can use that for stuff. これでいいのか。
Actually, I think I need some of these. Not the Siren's Tears, but the other one, oh well. Ore is always useful. Some of those. Other things while I'm here. Well, let's head back. Let's just make some tanning fluid real quick. Get her levels up. With ice. We have one with ice. Let's grab that. Stuff with light element. I think we'll go ahead and go with a fire one on this. Of course.
調子です。ソフィー、少々相談なのですが、予想以上の反応です。これは期待できそうですね。手伝うわよ。もちろんです、ラミゼル。 Right. Put that there.Getting a lot of the synth quality out, but we're getting everything else. That's good for duplication. Let's see. There's plus 5% non-made. Those are probably useful. I keep thinking curse protection would mean protection against curses. No, it'sCursing the protection of the target. このような形でどうでしょう。では、仕上げましょう。完成です。また腕が上がりました。どの道具にしましょうか。And we just need to obtain a beast pelt.Dropped by those guys, which will be real trivial to get. Hi there.And we got beast pelts.All right, we'll just head back.All right, well, that's done. For right now, let's just real quick check for quests. What's Blue Surge?Let's accept that, but not turn it in yet. Accept that. Can turn in one of these. Can definitely turn in some of these.Sorry if you hear the dog barking in the background. And we'll grab that. All right, we'll head back to the Atelier and we'll take a break. I hope you have been enjoying. If so, as always, likes and comments are very much appreciated. Subscribe for more if you haven't already. Thanks for watching and have a nice day.